Jadi, ibu bapak, tingkah laku atau parangai tasabuik di Minangkabau, yaitunyo ketek taraja-raja, gadang tabawo-bawo, lah tuo tarubah tido, ka mati jadi parangai. Jadi, ibu bapak-bapak, ko lah akhlak. Kalau akhlak kito baik, akhlak kito itu selalu beribadah, membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah, di masa-masa kecil, kalau lah menjadi kebiasaan, insya Allah di ari awak gadang atau dewasa akan tabawo-bawo. Kalau lah tabawo-bawo, ibu bapak-bapak, di ari tua, susah untuk merubahnya. Kalau sudah susah untuk merubahnya, ibu bapak-bapak, maka takala angok ka putuih. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Detik-detik angok awak akan keluar dari jasad awak. Mangko itulah nan jadi parangai, ibu bapak-bapak. As-salatu khairum minan naum. Urang lah mangkuik sumbayang subuah, ibu bapak, nyo maelo koa di dapua ni. Baralah kamadanyo surang manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Al-Bayan, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Labai, Maulana, Datuak Tuanku, suluah pedang dalam nagari, suluah bapatang padam, palito bapatang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu, bundo kanduang, kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada subuh hari ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada subuh hari ini dalam melaksanakan sholat subuh berjamaah. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat Allah, kita bertemu kembali. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian. Mangingat dan manimbang jarum jam lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo mohon maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisi, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruah ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa ibu-ibu jo bapak, lai maaf lah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lagi, insyaallah. Pada subuah hari ini, yaitunyo Kamis kedua satiok bulan, itulah sudah disusun dek pangurus masjid, yaitunyo adalah giliran ambo untuak mambarikan tausiah subuh atau ceramah subuh. Baik, ibu bapak-bapak, tema pada subuh hari ini yang diangkat yaitunya adalah tentang akhlak. Jadi, ibu bapak-bapak, akhlak itu adalah dalam bahasa Arabnyo, kalau bahasa kampuang atau bahasa awaknyo adalah karakter, perbuatan, parangai, tingkah laku. Jadi, ibu bapak-bapak, tingkah laku atau parangai tasabuik di Minangkabau, yaitunyo ketek taraja-raja, gadang tabawo-bawo, lah tuo tarubah tido, ka mati jadi parangai. Jadi, ibu bapak-bapak, ko lah akhlak. Kalau akhlak kito baik, akhlak kito itu selalu beribadah, membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah, di masa-masa kecil, kalau lah menjadi kebiasaan, insya Allah di hari awak gadang atau dewasa akan tabawo-bawo. Kalau lah tabawo-bawo, ibu bapak-bapak, di hari tua, susah untuk merubahnya. Kalau sudah susah untuk merubahnya, ibu bapak-bapak, maka takala angok ka putuih. Aja sampai bilangan sudah gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Detik-detik angok awak akan keluar dari jasad awak. Mangko itulah nan jadi parangai ibu bapak-bapak. Iyo ndak? Iyo, Bu? Mangkonyo bausaho awak dari kini berakhlak yang baik. Akhlak itu, ibu bapak-bapak, kalau dalam kitab Akhlak Lubani nan ambo baco ketika ambo di pesantren, ambo pun, ibu bapak-bapak, di pesantren dulu, yaitunyo digelari dengan guru akhlak. Karano memang ambo, ibu bapak, membantu akhlak anak-anak yang baru masuk pesantren. Jadi, ibu bapak-bapak, di sana dibayangkan di dalam kitab Libanin itu, Akhlak Libanin itu, ibu bapak-bapak, adalah laksana mambantuak batuang. Batuang kalau nyo lah tuo, ibu bapak-bapak, sulik untuak ka mambantuaknyo. Iyo ndak? Tapi kalau wakatunyo mudo, ibu bapak, itu sangaik murah untuak mamatuonyo. Lagi pulo, ibu bapak, dalam Akhlak Libanin itu, ibu bapak-bapak, karakter seorang ayah dan ibu itu adalah akan mewarisi kepada anak-anaknya. Sebab ibu bapak di sinan dikatokan, tidak akan mungkin kayu bengkok membayangkan bayangan luruih. Jadi, Akhlak Libanin ko ibu bapak ampia samo jo urang Minangnyo. Jadi, kayu bengkok itu tidak akan mungkin menghasilkan bayangan luruih. Baa mukasuiknyo, ibu bapak-bapak? Seorang yang pemalas, ayahanda yang ndak tantu dinyo musajik, seorang ibu yang ndak jaleh dinyo musajik, Ah, itu ibu bapak kadangkala anaknyo tidak akan tantu do musajiknyo tu. Ko yo ko ndak? Yo, Pak? Amak jo apak ndak tantu musajik. Abang-abang lah urang, mangaji-mangaji lah urang, bacaramah-bacaramah lah urang. Nan inyo ndak mau peduli. Mudiak lalu ilia tak singgah, ibu bapak tagak di ujuang-ujuang bajalan manapi-napi. Akolah ibu bapak yang anaknyo pun akan seperti itu. Karano pendidikan yang utama itu adalah di rumah tangga. Di rumahlah ibu bapak pendidikan itu yang paling utama. Baru di pasantren, baru di MDA, baru di sekolah ibu bapak. Di rumah itulah pendidikan aulad namonyo ibu bapak, pendidikan yang utama. Bagaimana caranya? Adalah seorang ibu dan bapak berakhlak baik, berbukti yang luhur. Ibu, kalau amak jo apaknyo pacaruik, anak cibungkang. Kalau ayahnyo ka jaman tagak, anak kancang balari mah. Jadi, ibu bapak-bapak, ko akhlak tu memang itakai ko aturannyo, ibu bapak-bapak. Kalau dalam Minang tu, kalau lai kuriak induaknyo, paliang kurang anaknyo babulu rintiak. Tu iyo, Bu. Mangkonyo ibu bapak untuk mandidik anak awak tu, anak awak manjadi urang baik-baik, ibu bapak yang berakhlak, budi pekerti yang luhur. Dalam Minangkabau ado tigo, ibu bapak, saraiknyo. Ibu, di punyo anak yo alai. Ai. Lah gaek pado anak yo lah. Kalau ka rasaki baa lo, mano, Pak? Kalau tu nak lah bakandak, nak, gaek pado anak yo, Bu. Lai picayo, Bu? Kalau nan kini kan awak lah gaek ayu, oh, deh, Bu. Ha. Jadi, ibu bapak, kalau Allah berkehendak, ha, bisa juo urang gaek ko baranaknyo. Ibu. Lah, tiga macam ibu bapak, supayo anak-anak ko manjadi anak-anak yang baik, berakhlak yang baik, berbudi pekerti yang luhurnyo, ado tigo macam parakaro ibu bapak. Seandainyo nan tigo macam ko lai terlaksana, insya Allah anak kito manjadi anak yang baik, anak yang berakhlak baik. Nyo akhlak kaduo, akhlak cilako, akhlak baiak. Jadi akhlak tu kan baso Arab, baso awaknyo parangai tingkah laku. Jadi ado parangai baiak, ado parangai yang elok. Iyo, Bu. Satiap kito manginginkan anak awak manjadi orang yang baik-baik. Tidak ada seorang orang tua, ibu bapak, walaupun orang tua itu bajingan tengit, tidak satu pun di antara orang tua yang menginginkan anaknya berakhlak yang buruk. Lai ado tadanga dek awak? Di den ko ado ko lah dapek di den anak, tuntuang jadi urang maliang garang di kampuang. Anak ado ge urang takah tu. Atonyo badoa ka Tunala tangah malam, Pak, Bu. Di kini malam nyo mintak ka Tuhan, "Ya Allah, ya Rahman, dek agiah jo lah ambo anak cilako Tunala." Ndak ado ibu bapak orang tua yang menginginkan anaknyo menjadi anak yang durhaka. Tapi dalam kenyataannyo ibu bapak, banyak anak-anak kito yang menjadi durhaka. Doa dibaco, usaho ndak maiya di balakang, perjuangan tidak ada. Jangan diharap ibu bapak anak awak menjadi orang yang baik-baik. Ah, mangkonyo tigolah perkara supayo anak kito menjadi orang baik-baik. Iyo baco katigo neh. Cuma caliak kalua lo tarang ni ndak. Iko awak, Mak. Jadulu kito takatunyo, Pak. Kito mangaji laki ari tarang. Kalau lah tarang ari, api padam, puntuang anyuik, carito abih, kaba lah sudah. Iyo, Bu? Kok kaduo caliak kalua? Ambo caliak kalua, yo, Pak. Kalau lah nampak dek ambo Kota Padang Panjang, ambo baranti deh. Nah, yang pertama, ibu bapak, Syarat manjadi anak yang baik-baik, kalau kito pengen anak yang baik, yang pertama adalah rancak keturunannyo. Aliran aia ibu apak, ibaraik aia mambosek di salo batu, mailia di dalam parak ibu apak, seandainyo ilianyo indak bamuaro, nyo lalu di palak urang, alamaik tanah mudo ka dihandonyo. Alah ibu apak, maksudnyo anak aia yang kalua di batu ibu apak, mangalirnyo ka ilia, tapi ilianyo ndak bamuaroan ibu apak. Alamaik parak urang ka diampuaknyo, tanah mudo ka ditutuanyo. Maksudnyo adalah keturunan daripado seorang ibu dan bapaknyo adalah orang baik-baik. Induaknyo sumbayang, ayaknyo sumbayang. Induaknyo baco Quran, ayaknyo baco Quran, zikir di keheningan malam. Iko ibu apak akan mewarisi kapado anak-anak awak. Dalam kandungan ibu apak kito lah mulai memberikan pendidikan kepada anak buah hati balan jantuang. Kalau lah di lua anak ko didik ibu apak, apolagi nyo lah gadang, susah untuak mandidiknyo. Mangkonyo dalam kaji akhlak lil banin ibu apak, mambantuak batuang ko katikonyo mudo. Kalau nyo lah tuo, itulah payah awak mambantuaknyo. Di dalam pangajian Islam, mambantuak anak, mandidik anak, sajak dalam paruik ibu apak lah mulai kito mambarikan pandidikan kapado anak. Apo pandidikan, Pak, Bu? Apo pandidikan yang kito berikan kapado anak awak dalam paruik? Adalah rasa. Raso, sebab anak dalam kandungan ibu apak tidak akan makan, tidak akan minum. Tapi apo yang ka dimakannyo, tapi apo yang akan diminumnyo adalah rasa yang diminum oleh orang tuanya. Baik ayahnya, baik ibunya, raso ibu apak yang akan dimakan dek bayi dalam kandungan. Kok makan kantang induaknyo, Bu, dapek raso kantang. Iyo, Bu. Kok makan lado urang tuonyo, Pak, Bu, dapek raso lado dinyo. Sabab raso nan dapeknyo kalau lado bana, mangangahi. Bayi nan paruik ni makan lado ni. Jadi raso, Pak, raso cabe yang dimakannyo oleh ibunyo, akhirnyo dapek raso cabe dinyo. Kemudian ibu apak apo lai? Seorang ayahnyo, yaitunyo banyak-banyak babuek baiak. Urang rumah manganduangnyo maampok je. Kok ado urang laki-laki gopa urang rumah manganduang. Wah, nyo baampok di lapau, badomino, bakuah, baremi, kadang maliang bagai, ndak tantu halal jo haram ibu apak masuak ka dalam paruik, padahal urang rumah awak sadang hamil. Akhirnyo, apo yang dikerjakan ibu dan bapaknyo, itu ibu apak yang dapek raso di anak dalam paruik seorang ibu. Ibu, kok dapek uni-uni ambo nan mudo-mudo, kok ka baranak juo sudah ko. Iyo nak? Liek tu, iyo nan ka baranak ni. Ah, iyo, banyaknyo mudo nampak ni, Bu. Kok ka tigo deh, muak yo tu. Jadi, ibu bapak-bapak, mah, uni-uni, kakak-kakak ambo, kalau kito dalam hamil, usahakan kita dalam 9 bulan, minimal awak mampu mengkhatam atau menamaikkan Al-Quran 30 juz. Kok indak bana ka tiok bulan, indak malah. Sakali salamo manganduang tamaik Al-Quran di awak. Berarti ibu apak kito lah mambarikan pandidikan kapado anak awak dalam paruik, supayo nyo bisa mambaca Al-Quran. Rasa mambaca Al-Quran tu lah kito terapkan dalam kandungan ibu apak. Akhirnyo, inyo taluncua ka ateh dunia. Wah, manangis ibu-ibu apak-apak. Sudah tu ibu apak karakternyo rancak, budi pekerti baik ibu apak, sainggonyo sanang ati kito mamandangi saurang anak awak. Ibu, atu raso namonyo. Indak. Yang salah manganduang. Tomai urang cilo ya. Alah, alah. Balikan ambu-ambu di Kota Padang Panjang, Mak. Lalu di parak urang, ka mambuek gulai-gulai padi beko, Mak. Alah, digang jo kunyik urang salai. Salai nyo mah. Walaupun salembar ibu bapak, maliang namonyo. Barati awak lah mambarikan pandidikan kapado bayi dalam kandungan, maajanyo mancilok. Sahinggonyo anak awak lah gadang, lah pancilok karajo. Talua ayam ilang tiok sabanta. Karambia ditunja tiok sabanta. Kulik manih dikubak tagak. Ah, oh, padi takaka di sawoknyo juo. Sahinggonyo ibu bapak lah banyak laporan kaduan dari masyarakat ka ayah dan bundanyo. Deh, anak apak yo sabana karengkang. Ndak sia yang harus kito sesali, ibu bapak. Ndak sia yang harus yang kito upek doh. Tapi, babaliaklah kito ka balakang 9 tahun yang silam, 5 tahun yang silam, ketika anak dalam paruik awak, ibu bapak, adokoh kito mambarikan pandidikan yang baik terhadap bayi dalam kandungan awak? Ibu, baburak mano mai. Aso-aso ka baranak lo di Malaysia. Iyo, Bu. Ako pandidikan yang baik namonyo. Ako yang utama, Pak, Bu, baik keturunannyo. Yang kedua, ibu bapak, syarat manjadi anak-anak yang baik atau anak kito manjadi urang baik, syarat yang nomor dua, yaitunyo pergaulannyo rancak. Lingkungan alam iduik bakuliliang, ibu bapak, ikuik mambantuak jiwa anak. Kalau bakawan jo urang tukang saluang, ibu bapak, kok indak bana pandai basaluang, paliang kurang urung-urunguhi. Kalau bakawan awak, ibu bapak, jo urang padendang, kok indak bana pandai badendang, paliang kurang ibu bapak rengeh-rengehi. Ikolah alam ko. Bakawan awak jo urang tukang las, kok indak bana pandai malas, paliang kurang kanai asoknyo. Kok bakawan awak jo urang manjua minyak parfum, kok indak bana ka jadi toke parfum, ibu bapak, kanai baunnyo kito kanai. Ko pergaulan ko. Kalau bakawan awak jo urang rajin ka musajik, awak rajin lo ka musajik. Cubo ba, kawan awak ko ka musajik jo pangananyo. Sainggonyo ibu bapak, teman atau kawan ikuik mambantuak jiwa seorang anak. Ah, mangkonyo nan kaduo ko, ibu bapak, syarat manjadi anak yang baik adalah berteman dengan orang baik-baik. Insya Allah. Bara banyaknyo ibu bapak, anak-anak, atau kito sandirilah urang tuo, ko lah gaek umua awak. Yang pada awalnyo awak saulah, ndak pernah awak bacakak, ndak pernah awak batangka, ndak pernah kito maling, ibu bapak. Sangaik saulah awak. Yang pada seketika ibu bapak kita berubah manjadi urang karengkang, urang pancilok, urang pacakak. Diulah pergaulan ibu-ibu, bapak-bapak. Bara banyaknyo urang yang karengkang ko, ibu bapak, kebalikan daripado tadi, berubah manjadi urang yang saulah. Ya, Bu? Bara banyaknyo anak-anak, kadang-kadang partamo saulah. Pandai malawan, patuah lah urabi. Alun disuruahnyo lah pai, Pak, alun ditokoknyo lah makan, ibaraik paek. Alun ditokok ibu bapak lah makannyo, takatu kasaulahnyo, takatu lah patuahnyo. Kironyo 1 tahun ibu bapak, 3 tahun, 4 tahun jalan ibu bapak, karano pergaulannyo di lua urang-urang nan madah-madah, inyo lah takatu lo jadinyo. Iyo, Bu? Kebalikan daripado itu, bara lo banyaknyo urang nan madah, nan karengkang, Pak, barubah jadi urang elok. Ndak tantu dinyo koa, ndak tantu domino bagai dinyo tu lai. Ko dulu nan ka dibaco, urang abang di musajik, inyo maelo udang lai. As-salatu khairum minan naum. Urang lah mangkuik sumbayang subuah, ibu bapaknyo maelo koa di dapua. Baralah kamadahnyo seorang manusia. Urang bapuaso di bulan Ramadan, malah ibu bapaknyo manyungka siang hari. Iyo ndak? Kadang-kadang nyo paliekkan ka urang banyak, ibu bapak, batandonyo ndak bapuaso. Nyo kironyo nampak ka urang banyak, baralah ka madanyo. Akhirnyo ibu bapak nyo barubah manjadi urang baiak. Ikolah pergaulan ko ibu bapak sangat mambantuak jiwa awak. Walau awak mudo, walau awak tuo, Pak, tetap marubah awak pergaulan tu. Tu makonyo amak-amak, apak-apak ambo, awak lah gaek ko jan bakawan jo urang pabunjiang. Kalau jo urang pabunjiang indak bakawan, picayolah, sudah tu babunjiang lo awak lai. Iyo ndak? Iyo, Bu? Ha, ko ah. Cari urang nan tantu musajik dinyo. Ha, bakawan dinyo taruih. Sainggonyo ibu bapak awak lah ka musajik lo. Elok awak dek ulah pergaulan ibu bapak. Ambo na ibu-ibu bapak-bapak, kalau ndak ulah pergaulan na, mungkin lah jadi urang tagak di terminal ambo, Pak. Ambo dulu pacakak. Pacakak ambo wakatu tingga di Gunuang Bunsu dulu, ibu-ibu bapak-bapak, masa-masa kecil ambo. Kawan awak dek urang pacakak sadoalahnyo, ayolah, tiok sabanta ajo baguluang-guluang bacakak di malam minggu. Urang nonton film kombek, awak bacakak di laman tu. Jadi, ibu-ibu bapak-bapak, itulah dek pergaulan. Pindah ka Tambangan, kemudian pindah ka Kayu Tanam, ibu-ibu bapak-bapak. Karano di Kayu Tanam tu lingkungan ambo urang baik-baik, akhirnyo ambo barubah manjadi urang baik. Masuak ka pasantren, ibu-ibu bapak-bapak, tamat SD. Alhamdulillah, ibu bapak sampai kini ko mah lah manjadi buya lah awak nan kecek urang. Ya ndak? Ha, kalau ndak pergaulan ibu bapak, kalau ndak dengan teman, Allahu a'lam nasib ambo kini. Antah baju lah ka bacabian, sarawa lah bakuyak, ibu bapak, rambuik mungkin lah bapanjangan. Mungkin pakalangan lah baigia lo tato, ibu-ibu bapak-bapak, kacak langan lah balangan, kacak bati nan babati. Tapi dek ulah pergaulan jo urang baik-baik, lingkungan urang nan elok-elok, ibu bapak, akhirnyo mewarnai kehidupan ambo, barubahlah iduik ka nan rancak, ibu-ibu bapak-bapak. Jadi, kito titip pesan kepada anak-anak awak, cucu-cucu awak, agar kito bisa berteman dengan orang baik-baik, supayo akhlak awak manjadi orang baik. Kalau lah baik, amak-amak jo apak-apak, salamaik kito di dunia, apo lai isuak di kampuang akhirat. Sebab, kalau bagak di zaman kini ndak ado gunonyo doh, Pak. Oh, awak bagak paneka gadang. Ndak ado lai guno kini dari ibu bapak-bapak. Hukum sangaik tajam kini. Iyo ndak? Kini nan paliang santiang saula bana je nyo, tanang-tanang. Kok digaretak-garetak lah, saja main tangan seh. Jadi kini ibu bapak, kalau dipaturuik ati paneh ibu bapak, membaralah darah di dalam tubuah ko, akhirnyo tensi kito naiak ibu bapak. Alamaiknyo lai, awak masuak pinjaro. Jadi ibu bapak-bapak, akhlak ko yang harus kito perbaiki. Akhlak beribadah, akhlak dengan orang tua, akhlak kito menghadapkan diri kepada Allah. Jadi akhlak awak ko kalau kito tinjau-tinjau, Pak, banyak yang rusak. Baibadah kadang-kadang ibu bapak akhlak awak kurang baik kepada Allah. Baa kurang baiknyo? Kalau kito laki-laki, amak-amak jo apak-apak, dalam kitab, aurat awak itu kan hanyo lutuik sampai puseknyo. Iyo ndak? Lah awak tutuik pusek awak sampai ka lutuik, sah solat awak mah. Dek karano kito manjaga akhlak awak baik dipandang Allah ketika kita menghadapkan diri kepada Allah, awak lakekan baju koko. Awak pakai kain sarung, awak pakai baju safari, iko namonyo termasuk akhlak beribadah menghadapkan diri kepada Allah. Katiko pai baralek, mamak, baju nan paliang maha nan awak pakai. Katiko awak pai ka Kota Padang Panjang, pai manuka-nuka salero ibu bapak, awak pakai baju yang paliang gagah. Ketika menghadapkan diri kepada Allah, awak pakai baju amba. Iyo ndak? Sabananyo akhlak awak dalam beribadah kanai. Iyo, mamak dakah tu lo. Kalau ka pai baralek gincu satambah bandua tu. Iyo ndak? Yo, kainnyo baju nan paliang rancak. Tapi katiko manyambah Allah, inyo talakau musang nan dipakai. Kain talakuang lah 5 tahun yang silam, mama, alah maorol kareknyo ka bawah, pakai juo lai. Akhirnyo baa lai, ibadah kito tidak sah. Urang padusi ko, ibu bapak, sangaik sensitif untuak manjago aurat awak. Salembar rambut awak yang nampak, ibu bapak, dalam kito manyambah Allah, batal solat awak dek nyo. Salai rambut ko kalua, ibu bapak, nampak tantang kaniang ko saketek. Mangkonyo urang padusi ko labiah afdol lo nyo mamalakian kain talakuang, pakai anak jilbab di dalamnyo. A tujuannyo? Supayo jan nampak rambuik awak. Seandainyo nampak satu lembar, ibu bapak, di manusia ndak nampak doh. Salai rambuik ko, ibu bapak, dicaliak jauah ndak nampak gai doh. Tapi tentang manutup aurat ini bukannya untuk manusia, tapi adalah supaya dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yo ndak? Rambuik awak ko kalau salai payah mancaliak. Pakah urang ni. Nampak salembarnyo mah. Tapi kalau Allah, ibu bapak, baranang kaluinyo nampak. Jadi ya, ko nan akhlak dalam kito manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jan rambuik awak nampak katiko sujud, jan sampai talapak kaki awak tu tasingkok di balakang. Mangkonyo urang padusi tu, ibu bapak, lakek kain serongnyo atau kain sarungnyo, oro-oro ka bawah tu. A tujuannyo adalah supayo jan nampak aurat di dalam kita manyambah Allah. Wah, lah tarang ari, Pak. Oh, nampak gunuang di bawah. Baka lai. Ha, jadi carito kito takatonyo, Pak, Bu, sakali sabulan kito basuo. Pada malam ini, subuah hari ini, pangajian kito tentang akhlak. Mudah-mudahan kito berakhlak yang baik, baik di mata manusia, apalagi di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena akhlak itulah yang akan membuat kito selamat, baik dunia, apalagi nanti di kampuang akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, yang tidak manampekkan suatu batampeknyo, dari lubuak ati yang paling dalam, bamohon maaf kapado kito basamo. Bari ibu jo apak-apak lagi maaf, bang. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.